Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Crystal by Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown. The show starts in 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicol Net TV. si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Ay! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Siyempre dyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao.
Saan man sulok po kayo ng mundo. Sasalugan na Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Sir Nelson Kapitin. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Huwebes. Uy, Thursday na po. Petsa dos kita kang bulan na Hulyo, taon 2026. Sabayan po nindo sa idong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digdin mga Reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 2. Maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon o ano man pong klaseng okasyon yan, unang pigsasabi ko sa Indoha, ang tugon ko din indo paglingawan. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang sa po. Pasmang abot nindo kaya, apwera kang pasma, libak digdi, libak duman. Kaya tabi, Ma'am Emily Colipano Bormeo, pagday ka tabi imbitado, day ka po magduman. Saro patabing tugon ko, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman man po sa may mga kamunduan ang samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Kasyaman sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord. Kan samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa. Asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalaan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutan na tabi ni Ansa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Kunyan pong Huwebes. Petsa dos kita kang Hulyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang patratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan.
Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kain. Sa umaga, Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbatan sa Bicol Net TV. Isyo'y himaay na mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo Asin Reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo kumpleto. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Oras Serbisyo na para Asin Reparo. magugma. Ala, sige! Oy, sabi digdi, pabati databi kay Maria Thea Lai Borromeo. Now, si Sabi ni Ma'am Emily Culipano. ang sa indong kaibahan, O sige man, good morning tabi sa mga nakatutok na sa satuya ngunyan. pirming maaas. Huwebes na tulog. Serbisyong tunay may Good morning tabi, Boss Peter Encisa. pros na Orag niyan mga hulota. kanan mga pahitangon yan tayo. Nindo may darang pag-asa. Pwede na yan niya sa 2028. Totoohan man moks Pwede na nga ya. sa puso kan banwaan. Irenutan ta na tabi, Boss Peter ta suiba. Ngunyan pa sana nagpupuon ng politikahan. Ani sa indong boss. May mga bago na tabi, Boss Peter, na FB account naman. Sa serbisyo publiko, May nagpupuro na. not may May mga bagong create na FB account. Tapos iyo ang nang naraw-raw ngunya. sa aga-aga. May mga trolls na tulog. Darang ang pag-asa. Ay para mina-celebrar pa sa nakang sarong taon na pagserbi. So mga opisyalis nagrulo na may rules na Siya napahita ini. Kandikol sa impag Nindoy. kumpleto. Mga rules na may mga gong account na gineribo pira pa sa ngaya ang followers apat pa sana. Nay may prinsipyo Napahita ni. sa gapos. Anan mga pahitangon yan tabing Webes. Si Mr. Hulbotana. Oy, so bago tabi tiskan asin makabagong cardiac
cartitration. Manmoksi Ayosa. sa Pukan Banwa. Catheteration. Laboratory dyan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o kaya BRHMC. Pinag-inaugurara na tabi yan kasudma. Ayos Bisyo publiko. Yan po so espersos kang ako Bicol Fertilis. Siyempre, yaon dyan ang satuyang former governor Pulbotana sa Joey Sarte Salceda. Kaya na-realisar iyan Servidor. mga makabagong gagamitan Totoohan. sa lado nin kalusugan para po sa mga Bicolano and Albayano. Yo! Manmoksiya. Ma'am Raquel, good morning. Bicol. O ang Santo Domingo tabi mga tugang asin mga pagtaraning na lugar. Mga tugang hinugyog na naman nin 3.8 magnitude. Kasubagong alas 12:01 nin maagaho. Sir na may credibility. Namati nin Dosolino. Pirming maaasa. Ika nga ya Mr. Hulbutan na ano mo nararunduman. Namati mo nga Solino. Si Mr. Hulbotana sa Indasan na taday ko daw lamang namati. pagkarang pag-asa. Tunay ko Sabi sa kuya kang amiga ko manhid ka ngaya. siya. Puso kang Dahil mo na ngaya namamati. Di mo man lang ngaya nararamdaman. kayo ni gusto. Di mo na nararamdaman na nagpaparamdam ako sa iyo. Nagparamdam pala ka subago alas 12:01 nin maagahaw. Pati pa naman linog dahil ko na nararamdaman. Si Mr. Hulbotana. Manhid ka na ngaya. Sabi kang amiga ko manasaro so ihada ko dala na ngaya. Manmoksiya. Dala na da. Puso kang banwa. Paano pa man ngaya mamati ko yan na dala na ngaya ko. Servidor ka. Kumbaga sa Tagalog dala na, sa Bicol hidap na. Kompleto anal daw. Yan. Tabi mga tugang ta alas 7:17 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Magugma. Uy, aramon tatabi mo naan magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon tagari si Bagyong Henry. Sa bagong aldaw. Nagluwas na tabi sa Philippine Area of Responsibility. Timoksiya. Ang sain. Ano daw naman ang update ngunyan kan sa tuyang kamugtakan kang panahon? Sige, yaonan pag-asa. Aasahan. Sa sir. Palagon tamo ng pag-asa. May prinsip. Sige, tabi, pag-asa. Good morning! Good morning at happy Thursday po sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong July 2, 2026. Sa ganap nga po ng 8 p.m. kagabi ay nakalabas na ng ating air facility. Ito yung stress ng umaga na maliit na mataan. Itong bagyong Henry 6 kilometers ng tropical at may na hangin na aabot sa 55 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 70 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito pa west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. At ngayong araw ay hindi na nga po nakakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa, ngunit patuloy po natin itong binomonitor. Ngayong araw naman po ay habagat po yung nakakaapekto at magdadala ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas, and sa Mindanao. In the next 3 days, wala naman po tayong nakikita na bagyo pa sa loob ng ating area of responsibility. And magiging mas maganda po yung ating panahon ngayong araw at sa susunod pa na 3 araw. Para po sa pagtaya ng ating panahon, patuloy po yung mga pag-ulan dulot ng habagat dito sa may Occidental Mindoro sa Luzon. At aside naman po dito sa may Bicol region po at sa may Quezon, easterlies naman po yung pangunahing weather system na nakakaapekto sa kanila. At other parts naman po ng ating bansa
ay localized thunderstorms po yung magiging rason kung meron po tayong mga pag-ulan. But generally po, ay maganda po yung ating panahon sa malaking bahagi ng Luzon, except na lamang po dito no, sa Occidental Mindoro, apektado pa rin po ng habagat. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan mas matataas nga po yung ating maximum temperatures. Ngayong araw, mainit at malinsangan po. So sa Lawag, 27 to 33 ang ating agwat ng temperatura, Baguio 18 to 24, Metro Manila 24 to 32, Tagaytay 21 to 29, Tuguegarao 25 to 33, at dito naman po sa Legazpi 25 to 32 degrees Celsius. Dumako po tayo dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. Patuloy nga po yung mga pag-ulan, katamtaman hanggang sa malalakas dito sa Palawan, so sa Kalayaan Islands and Puerto Princesa, mas mababa po yung ating temperatura, 24 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa at 26 to 30 naman po sa Kalayaan Islands. Southwest monsoon pa rin naman po ang nakakaapekto dito sa may Basilan, Tawi-Tawi, sa may Zamboanga Peninsula at dito rin po sa may Antique, ngunit bawas po yung ating mga pag-ulan ngayong araw. Other parts naman po ng ating Visayas and Mindanao area, possible naman po yung mga pag-ulan dulot ng mga thunderstorm activities. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan sa Iloilo 24 to 32 degrees Celsius, sa Cebu 25 to 31, Zamboanga 24 to 33, Tacloban 25 to 31, Cagayan de Oro 25 to 32, at sa may Davao 23 to 32 degrees Celsius. At dito nga po no, sa eastern section po ng Visayas at Mindanao, yung pangunahing weather system din po na nakakaapekto sa kanila ay easterly. So mas madadalas po yung ating mga thunderstorm activities sa hapon hanggang gabi. So always po i-check ang ating panahon mobile app kung saan maaari po natin makikita yung thunderstorm advisories na pinapalabas ng ating mga Pag-asa Regional Services Division. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning sa ngayon. At marami pong nagtatanong, meron po kaya tayong inaasahan na bagyo next week? So, by July 6 to 12, no, base po sa ating Tropical Cyclone Threat Potential Forecast, ay maaari pong may pumasok na malakas na bagyo. Ngayong araw nga ay may minomonitor na tayo na tropical storm o bagyo na nasa labas pa ng ating monitoring domain. At nakikita natin itong tropical storm na ito ay mas lalakas pa sa susunod na mga araw at posible nga pong pumasok ng ating area of responsibility sa kalagitnaan ng susunod na linggo. So possible po by Wednesday or Thursday no ay pumasok po ito dito sa ating PAR ayon po sa ating mga huling datos. At ito nga po sa nakikita natin ay maaari pa maging typhoon o super typhoon category at pagpasok ng ating PAR ay tatawagin natin sa local name na Inday. Ngunit sa ngayon, no, base po sa ating mga latest na model guidance ay nakikita natin ay ito po'y lilihis lamang po ng ating North Philippine Sea. Although, mataas pa po yung uncertainty o hindi kasiguraduhan na magiging senaryo itong bagong bagyo. Ang ating nakikita po, magkakaroon po ng paghihila itong bagong bagyo sa ating habagat, kaya't asahan po natin kalagitnaan po ng susunod na linggo hanggang over the weekend po ay magkakaroon tayo ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng ating bansa at posible nga pong ma-enhance yung ating habagat. Kaya prepare na lamang po tayo para sa ating mga kababayan sa kanlurang bahagi ng ating bansa. Para naman po dito sa Metro Manila, ang sunrise po natin ay mamayang 5:31 a.m. at lulubog naman po yung ating araw mamayang 6:29 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin naman po yung ating mga social media accounts at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin po yung ating website pag-asa.usc.gov.ph at panahon.gov.ph. Uli ito po si Lian Loreto. Mag-ingat po tayong lahat at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nagluwas na si Henry sa Philippine Area of Responsibility kundi pigahata ka ini sa habagat. Kaya di sa may parting Bicol, habagat saka Easterlis ana ka apektar sa tuya. Hanggang weekend okay ang sa tuyang panahon kundi may pigbabantayan na tabi ang pag-asa na raot nin panahon sa luwas kang Philippine Area of Responsibility tabi ma'am na kapitin na posibleng maglaog da tabi sa PAR next week. Batay ning pigbabantayan na route ki panahon sa luwas kang Philippine Area of Responsibility, bagyo na. O kaya posible da tabing maglaog sa PAR next week. Baka maging super typhoon pa. Inay ko po. O di mga radji po kitahan na sana maglaog sa naini sa PAR dyan sa naini sa may Philippine Sea. Tapos magluwas na siya dahil lamang siya dahil siya makidistruso sa satuya. Bata grabe ng pagtius ta. Grabe ng pagtius ta. Bata ngaya mahalon ang bayadan ko ngunyan sa kuryente. Mga radyi kita hatanganing ini pong aapo doon na bagyong si Inday. Ayan ay magparapasaway Inday. Inday ka, dapat maging mabuot ka Inday. Tabata mga kandidato ka. Inday. Ay magpasaway Inday. Tabata mga kandidato ka. Alas 7:26 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripat. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, Siringman mga tugang, good morning Madam Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, ingat po pirmi. Siringman ang programang ini dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, BM Attorney J. Ayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman sa programang ini ang Sibragais Liner. May biyahe po na tabako to Manila, vice versa ang Sibragais Liner. Good morning tabi, Cha Maming Bragais. Uy, good morning man sa sakuyang Madi na mabuoton. Si Mading Tess, Mading Tess na Bertes, sa Kasipading Kaloy. Good morning tabi sa Indomadi. Ano yan ka dyan sa tindahan? Permeni ama yun si Madi tapos si Padi. Ano ang muya mo? Good morning tabi kay Mading Tess. Magduwa-duwa Kaga kay Pading Kaloy yan dyan sa tindahan. ang namatean. Yo! May gusto Sige tabi mga tugang, yan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. ibaad na magustuhan sa inyong panambitan. Alas 7:29 na, mamalulim ang sa tuyang Philippine Standard Time.
Oy, Manay Gina, Malaginyo, Cavite, Ma'am Malulim, Sako Madamay Ling. pala Oy, Mading Tess. Oh, paghanda na kamo, tahoni na. Maparoso-roso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Serbidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, Ala, sige. sayaw ng pag-asa, Pahit naman si Manay Gina. may paninindigan, Pati si Manay Alice. Yaw na sa opisina, pahit na ang paruso-roso. tagapagtanggol, tagapaglikod Roso digdig. sa Roso doba. Mr. Hulbotana, boses Ang pahit kay ni duwang abante tulong atras. ang master ng bayan. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ano tabi, Mading Tess? Ano si Cha Maming paruso-roso pa man niya? Aga, boss Mading Tess. bangan, Si Cha Maming Braga Ace. Manny Moxea, Ano nagpaparoso-roso pa man niya? broadcaster ng Roso ngaya digde, roso duma. bibigyan. Sa 2028, iyon na yun ang gamiton ta. Komunidad, Yo! Hoy, good morning! asa, sayaw ng Di sabi kang pag-asa tabi mga tugang magiging marayan sa tuyang panahon. sakit, Pero may mga paguran-uran ano, lalo na data pagkahapon, pagkabanggi. gol, Ta, tagapaglikod, yun na nga ni yan, habagat. tuwina. Pero maray na yan, tabaka lamang magbawas-bawas ng bayadan ta sa kuryente. Boses ng pag-asa, Ano ngayang mabawasan? Lalo ngayang nagdadagdag lugod. Sige ang katitipid ngaya. Tapos pag-abot kang bill, palabaw. bawat hinaing Daugmi pa ngaya sumaymol. nakiking servidor ng masa, Ano na tayo? sa pagkaaga,
Tayo na ngaya kita kini magkarakan ngaya ta susweldo ta ngaya kulang papambayad sa kuryente. Sayaw ng pag-asa. Yogon mo yan na di so pansweldo mo ngaya kulang pa sa pambayad sa kuryente. Paano na so papa? Tagapagtangkod Ay ngayang pahitay ni Digdi. sa tuwina. O sige tabi, 34 minutos na lipas na tabi ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Cha-cha para sa masa. O sige, tama na muna. Sayaw ng pag-asa. Tama na muna kiparoso-roso tabi manay Gina. Igan malasa. Baka masubrahan ka man kiparoso-roso, magkurulog iyan. Tagapagtanggol. Tagapagtanggol sa tuwina. Baka tabi manay Gina pag nasubrahan ka kiparoso-roso, magkurulog ang sa imong tuhod. Ses ng pag-asa. Siyempre baga may edad na. Pero bito mo kaya. Pag-asa. Maray ini si Sir Noli Kambata. Dahil pa ang problema kay ng tuhod. Taday pa nagagagamit. Dahil pa man niya nagagamit in tuhod ko. Tagapagtanggol. Dahil problema ngayon sa kuya magparoso-roso. Dawa ngayon mag-araga pa. Yo! Ses ng pag-asa. Oh, sige tabi mga tugang. Diretso na ka. Podcaster ng bayan. Cha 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 cha. Oh, garilid na. Garilid na. Kasubangging maagahon. Kasubagaw tataw. Kasubagong maagahon alas 12:01. Yinugyug na naman kita kilino. Gadi. Yinugyug na naman kita kilino. Bata, nata daw iyan, ta garibaga ang huna, ta permina sana naglilino. May mga pobya na kita di. Itong supinamati sa tuya, ano ito? Pero ito 5.6 magnitude. Nabiyo, nag-uruuntol man suharong ta. Tapos kunyan, kasubagong maagahon alas 12:01, may 3.8 magnitude. Ang location dyan po sa 13.26 north, 123.81 east, o kaya 004 kilometer north, 57 degrees east of Santo Domingo, Albay. So magnitude 3.8. Namati sa siyudad kan Legazpi ang intensity 3. Sabi yan kang P-Box. DOST P-Box mga tugang. Di kita maski daiman naglilino gari ang kumbaga gari igwa pa kita ki pubyano, nagkakapubyana kita ta. Ako nga ni minsan pag nagpo-programa ako, nagkukuyakoy ang sa kuyang bitis, pero taon-taon ka na mamanisyahan ko, gari, ano di ako, gari naglinog. Gari bagaso nalilibong kita. Kaya naghapot ako pag nagpo-programa baga ako, nagkukuyakoy ako nagkukuyakoy ang bitis ko, ang sa kuyang tuhod. Pero may kuting kukuyakoy iyan. So, tig-arog-arog ba ka ng, gari, nakasanayan ko na yan. Kaya kung maglinog, dahil ko mamamatit, nagkukuyakoy ako. Kasubanggi talaga tabi, Sir Noli Kamba, papadong kanyo. Naglinog pala, dahil ko lamang namati. Dahil ko namati. Dahil ko aram kung turogon ako, kung hain ako. So dakol naman sa mga nagpost, siyempre, kita baga may nahirling na kita. Nahiling ta so linog duman sa ibang nasyon, nagrabe so nagkagaradan. May linog dyan sa may lininog man kita dyan sa Mindanao, na hanggang ngunyan nga ni may mga dai pa nagkakakuroa. Duman sa Venezuela, so pinaka-latest na linog, ribo na ang gadan, dakulon pa ang pigahanap. Tadakol ang mga nag-collapse na mga building.
Kaya kang kahiling takang bareta, kita paghinugyog kita digdi, grabe ng nervyos ta. Kaya magayon ining suginibo kasuod ma, sa syudad kang Tabaco, nagkaigwa po ki National Disaster Resilient Month. Kasuod ma, dyan sa syudad kang Tabaco, and pinunan ininin kick-off ceremony kasud ma. So importantihon ini na mga naka-line up digding mga programa kang CDRRMO sa syudad kang Tabaco. Importantihon na dapat kita may aram kita pag-abot sa mga kalamidad. Bako sa nalinog. Ang antabayan ng tadigdi arog kening habagat. Naramduman ko kito so habagat may mga binahang lugar o dyan sa First District. Dyan sa may parting Malinaw ka ito, binaha. Na timing pati ka ito Manay Gina na so pagbaha dyan baga sa Indo sa Malinaw, kapistahan ng gad. Piyestang-piyesta sa Malinaw, wara mang kibagyo, buminaha na maging sa munisipyo kang Malinaw, so tubig duman paliog. Paliog sa tubig. Iyan po, warang bagyo iyan habagat po ito. Nagparauran pagkabanggi kay Bakukusog, Aunem, tapag kaaga tabi mga tugang ruminagasa matinding pagbabaha. So, dapat po may aram po kita dyan. Bako sa natabi ang mga lokal na gobyerno, ang satuyan mga otoridad, kundi mahagi po kita. Dapat aram ta kung ano ang satuyang gigibuhon. Kung in kaso nagkakaigwa po kita ki kalamidad ta. Pag may kalamidad na, teka naman makakaapod ki rescue. Sasalbar mo ang sadiri mo. Magpapara gasod ka ki rescue. Arke ito, so nangyaring ito may nag-aapod na rescue sa satuyan mga otoridad, dahil nakakabalda sa mga rescuer, tabaha nga ni. Ngunyan, kung dahil kang aram, sirnuli kang ba, tapos ka. Ano ang dapat gibuhon? Yan. Ini ang mga importantihon na ini dapat kuta na. Iyon ako ta ini ang pigigibuman kan sa tuyang mga yaon dyan sa disaster. Dyan sa municipal disaster, sa city disaster, and ang sa Tabaco, maura. Ayo. May mga schedule sinda. May project of plan alerto. Igwa sinda ki mga si seminar sa mga barangay tanod, mga barangay officials para sa paghahanda kung igwa ki mga kalamidad. Pigtuturuan kung ano ang dapat gibon, kasi ining satuyan mga otoridad, pag oras na kang may nangyayari ng kalamidad, nadidipisilan sinda maglaog dyan sa indong area. Kaya si Sean ma-responde sa indong area, kamo mismo. Si mga barangay officials, si mga barangay tanod, and sa mga force multiplier po nindo dyan. Igwa dyan ki mga organization na nagtatarabang, na may mga aram. So idan magayon. Dapat ini, bako lang ini sararuan, kundi gibuni doon cycle. Kada siguro mga quarter, magpapaano ka mo, magre-refresh ka po kan sa indong mga dapat gigibuhon. Tagani kung igwa ki aram ka na mga kalamidad, aram na nindo kung ano mga dapat nindong gibuhon. Umaging kita sa mga residensya, dapat aram taman kung paano, ano ang mga dapat salbaron, ano ang mga dapat ipreparar. Pag igwa ki arog ka ini, saig kita maduruman. Lalo na po ngunyan na sige ang linog. Tabataan linog baga pati day nadidetect. Day na araman tabi mga tugang kung nuarin matama ang linog. Maray so bagyo tayo lingang ngunyan. So forecast ngunyan kang bagyo,
may napupurkas na yaon sa luwas kang par na posibleng lumaog sa satuya sa Philippine Area of Responsibility na monitor na kang Pag-asa na huning raot ki panahon na nasa luwas kang par makusog na, bagyo na. Kaya mabuyo man lumog ang sa par harayon pa sa tuya makakapagpreparar na kita. Bako arog ang linog. Ang linog tabi dahil napupurkas. Dahil naaraman ko no arin matama kung pira kakusog. Maray ang bagyo ta, naaraman na maluyang bagyo ini, friendly bagyo ba ini, madistrosong bagyo ba ini. So yun ang unya. Hali nga supurkas kasubago. Na posibleng lumaog next week sa Philippine Area of Responsibility, ining bagyo na nasa luwas kang par, na posibleng paglaog sa par, super typhoon na. Yugod mo yan. Dapat aranta. Ano ba talaga ang dapat gibuhon ta pag igwak mga araw ka na kalamidad? So dapat handa po kita dyan. Minsan kaya kita makurupot-kupot kita pag oras na araw ka ito, minuto sana subahat dyan kayo sa malinaw kang kapiyastahan, minuto sana luminang kaon tulo sa tubig. And syempre dahil man po ito na forecast na araw ka ito na magbabaha dyan. O bakun dumugabos sa mga gamit, maging sa munisipyo ka ito, durumog sa mga importanteng dokumento. Kaya ako sa harong, pasiguro na ako manay Gina, ang gabos na magagamit ko nakapatong na sa lamisa. Dahil ko na iyang pigbababa. Nga tangay ito so gamit mo, tangay ito puro sa itaas ang gamit mo. Pasiguro, tadipisilon ang pagbabalyo ka yan kung ingkaso yaon na. Kaya yaon, nakaitaas yung mga gamit. Bakante yan sa baba, takong ingkaso, madudumog sa naso, mga dapat importante yun na dokumento mo, dapat yun may kasalbar. Bako, so yan tabi mga tugang, ang dapat kita maghanda. And bako sana po mga official ta, ang dapat maghanda. Pudi, magi po kita. Importante yun so mga kagamitan baga so sarong bag na yaon na dyan gabos ang gamit nindo, so pang survival kit nindo dapat aram na nindo ito kung ano ang dapat laog ito baka so yan tabi dapat permi kita kaayan pigigibo tayan. Kaya sa tabako mga tugang may igwasin ng mga programa duman sa isla, tang isla baga, posibleng tamaan ki tsunami, tigtatamaan ki bagyo, no, siyempre isolated sinda, dipisilon pagre-rescue duman, mabalyo ka sa dagat, naraot ang panahon, day ka makakabalyo duman, kaya day ki ibang ma-rescue duman, sinda-sindaman sana. O kaya dapat iyan aram ninda kung anong dapat gibuhon ninda. So mga early warning device, arog kan sirena. So igwa na baga kita kadya sa mga buro barangay. Igwa nga ni kita kay mga public address system dyan sa barangay na pag may kaipuhan na ipaabot na impormasyon so sa tuyang mga barangay officials mapugawak duman sa mikropono. Maray na aga tabi mga kabarangay, may nawara tabing manok kasubanggi. Pinapaisimi-tabi ngaya ang gabos na mga kabarangay tadigdi sa barangay Balsa na magkakaigwatabi kita ki meeting at siya na hapon, kaya ang sa idong presensya importante yun. Tangan iday ka mo magparareklamo, tapag day ka mo nakalista, mareklamo na naman ka mo. Kaya may mga public address system na kita, no? Mga barangay. So yan ang importante yung tabi ko niya. Tadahita na nasisiguro ang panahon na di. Talagang lalong nagkukusog ang bulkan Tangon yan, nagtutuga. Nasa alert level 3 pa yan. Uning mga paglilinog dahil na patikipig-pipiling lugar. Kaya di kita tabi mag-relax. Mas maray na superming alertado, preparado.
Ining mga pagbabaha. Oh, ayan, dyan sa Malinaw, permi dyan pigbabaha. Kaya di ka mo magkampante. Bata sa mga flood control baga tabi, dahil pa man nagkaka-arayos ta dahil nangani o nagka-problema sa flood control baga. Kawara sa mga budget. Oh. So mga flood control nararaot, o di siyempre maaragid yan sa tubig. Pag uminagid yan sa tubig, nawawa yan, diretsuan sa indo. Kaya nang gibuhon, magpreparar. Apuira kang pagpreparar tabi mga tugang, siyempre mga rajipo kita. Tayo masanan masalbar sa tuya. Ang satuyang pagtubod sa satuyang kagurang na. Maka, minsan kaya kita narurumduman ta sa tuyang kagurang nan pag nasa emergency na kita. Diyos ko Lord, tabangi kami. Narumduman nindo sa Diyos, tabi lingon yan, delikado na kamo. Pero kung sukaugmahan nindo, dahil nindo narurumduman sa satuyang kagurang na. Di ba? Minsan sa sobrang kaugmahan ta, dahil ta na narumduman, Diyos bago ang gabos. Biyo ka mo dyan nagpapabaili, biyo ka mo nagkakarakanan dyan, pero dahil na nindo narumduman sa satuyang kagurang na, narumduman nindo pag may emerhensiya na kamo. Di ba? Aron baga kita kan narumduman kung baga sa tuya ika ngaya narumduman mo sa nangaya ko pagkaipuhan mo ako paano ngaya kung pag apod mo sa kuya tanaman takang huyo. Baga aron baga kita linga simple yun sa na isampul ta sa ni Manay Gina Papa Dong ako dahil mo na kung niya narurumduman ta maurag ka na nanggana ka na maurag ka na ta nanggana ka na pag maabot na naman sa eleksyon marurumduman mo ako kay puhan kung yan pa rin tabang mo kang kapanahonan dahil mo ako narumduman tapos ngunyan marurumduman mo ako ta kay puhan mo bako di ako tangunyan mo san ako narumduman, takaipuhan mo ako, babaya, ay inda, huyo ka sa kao. Paano kung araw ka nang gibon sa tuyang kagurang na, pabayaan ka man dyan, narumduman mo ako, tamili, nasa emergency ka na, nasa kaipuhan mo na ako, tapos ngunyan mo san ako, paano kung araw ka nang gibon sa tuyang kagurang na, pabayaan man kita, huyo ka. Diba? Araw kaya may mga na-obserbaran ako na napaka-relax po nindo. Nakakarumdum sa nakamo sa sarong tao pagkaipuhan na nindo. Pero ngunyan, naday nindo kaipuhan, tapaguna nindo maurago na kamo. Dahil sana. Masabatan mo nga ni, dahil ka na tigtiti, no? Walangan man magtino ako sa indo. Ngunyan, pag madali na, pagkaipuhan sa tabang mo, ay biyo na naman nag-apod-apod iya. Maapod. Nga digdi na ngaya tamay pag-ulayan kita, makisuyo ngaya ko sa imo, yugod mo ya. Na mga gibo nindo yan, pagkaipuhan nindo, sa kakamu makarumdum, pagdae, dae sana. Kaya sa masunod, huyo man kamo. Serbisyo asin reparo. Ay, sana tabi. Dahil tapag-arogon kayan, taan sa tuyang kagurang na. Maski gura no pangani ang sa tuyang mga pigigibod, namumutan kita kan sa tuyang kagurang na. Yo, minsan nagtatampuman ang sa tuyang kagurang na, di ang sa tuyang Diyos, nagtatampuman sa tuya. Dahil nga nindo ako narumduman sa nangido ko pagkaipuhan na nindo ako. Matampuman niya. Tao lang tayo. Iya, bagang iya. Bagang iyo tabi, Mampe Bulata. Sayaw ng pagas. 7 minutos tabi bago mag alas 8 nin aga. Ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naganap tabi kay dorm, boarding house, dapat hanapon lang nito. Kaya yaon po sa nayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Ano?
Yaon dyan ng MBY Dormitory, your home away from home. Nakikinggan. Siring man ang oras niyan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Atiglenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, Siya ang ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor, para sa masa. dyan sa Barangay Estancia, siyempre kay BM Carol Siga and Vic Siga Jr., BM Attorney Giayo Bungao. Malasa. Oras ni Andaraman po sa tuya kang si Braga Isliner. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. 16 minutos na sana, maalas 8 na naman. Mr. Hulbot. Madaliw na sa rong oras, adi. Boses ng pag-asa. Adi, iyan tabi mga tugang ha. Yan na mga data pigasan na mga kalamidad. Eyo, so dapat may aram po kita dyan. Dapat preparado tabi kita. Taday man kibang maresponde sa tuya, kita. Kita mismo nyaon dyan sa loob kang pamilya. Na kung magpaparakurarat ka dyan, inda, anong oras pa maabot ang mga respondingan. Pero kung may aram po kamo mismo ang makakapag-responde tulo. Halimbawa, sulo. Ata na nga na susulo na tigbibidyo pa. Bibidyo. Tanga nga ni nga ako makainot mag-post sa social media. Imbis na umapod ki bumbiro, umapod sa BFP, auta nagbibidyo. Tanganing ako makainot ngayon pag-post. Parehas man pag naglinog. Imbes na dapat gibuhon, so dapat gibuhon day ta. Mapo sa social media. Naglinog. Ako ngayon so nainot ngayon nag-post ha. Hilingan. Ay. Hilingan nindon mga post ko. Dahil nindo ako mapupost ki mga araw kaya. Ngaya naglinaw. Dahil ako na hiling. Dahil nindo mahiling na nag-post ako kay mga araw kaya. Diba? So iba, pairinutan. Naglinaw kaya. Namati man yan nindo. Tapos, ako ngayon so nakainaw. Ano yung pairinutan? May nasusulong harong imbis na mapod sa Bureau of Fire Protection, oto nagbibidyo. Kaya mabo yung makaapod sa Bureau of Fire Protection, oto so harong ubos na kasulong. Inay ko po talaga kita. Nata daw yan na di ta nagpapairinutan. Ako nga ni sabi sa kuya, ngaya, sayang ay kan mga video mo, sayang kang programa mo na tigo-on air mo. Tig-popost mo sa Facebook. May mga ano ba ngayon, monetization, monetize. Pwede ka ngayon ma-monetize. Ya, kung ano yan. So, may sweldo ka ngayon, may kukuhaon ka ngayon sweldo dyan sa pagpopost mo nga. Dahil ko man yan arap, ang purpose kan sa kuyang pag-live sa social media para po abota sa tuyang mga kababayan ining sa tuyang programa. Tamang impormasyon, tamang barita. Iyan ang pinaka-purpose ko. Bako yan na sa mga ngaya may kikitaon. Maski ako pobre, day ako nangarap kayan. Ang purpose kay ning pagposta sa social media para ma-i-inform ta sa tao, matawan ta ki impormasyon na tunay, totoo, bakong fake news. Iyan ang pinaka-purpose. Makapagtaw kita ki impormasyon na tama sa satuyang mga kababayan. Iyan ang pinaka-objeto ta. Bako yan na sa mga ang ibabaga talaga dyan, ang objective ninda, itong sukumita sinda. Sisi ang mahabo na magkita ko ta. Kundi, number one, dahil man ako tatao magparapuro pindot kay ning cellphone na ini. Dahil ko aram kung paano magkita dyan. Sisi magkuta na sumahabo kayang kung may kita manangga. Pero kung magkikita ka, iba ang purpose, bay na.
Ayo, tama na ini sa kuya na may nahiling din do, may impormasyon ka mong nakukuha, may bareta ka mong nakukuha na tama, bakong fake news, okay na ako dyan. Maugmaho na ako dyan. Bako yan na, ngaya so ibabag ka kaya dyan, talagang may pigpopromote pa na mga kawat na aram ninda na pag nalulung ka mo duman sa mga kawat na ito, posibleng magkaproblema ka mo. Yan ang medyo mapapasala kalugod. Takaipuan mo ngayang ipromote ininganing maglangkaw so sa imong kita. Yugod mo yan. Tapos may mga nararaot ka na kapwa mo, nalulong sa kawat, nang habas, nanaksak, nang hold up, dahil nalulong sa mga kawat na tig-endorso mo. Iyan tabian makamundo dyan. Imbis na magtao ka sa nakiimpormasyon, okay na yan. Bako itong sukita na makukuha mo. Kaya ako okay na ako digdi. May maokdan ka mo sa kuya, may maaraman ka mong maray na bareta. Yes, ang pinaka-purpose ko di kung natatabi ta nagla-live kita. Serbisyo Asin Reparo. Alas 8 na pala. Sige mo ngayon, tiwa-tiwa, alas 8 na. Umaga Ay, tabi. Boss Pasensya na tabi, medyo gari naman, emotional ka naman ngayon yan, Di manimoksea Dayman, yan ang araman sa nilo kung bid-bid din daw ko, yan ang sa kuyang prinsipyo sa buhay. May prinsipyo't credibility. Yan ang prinsipyo ko. Serbisyo Dahil bali ako tios. para sa Ako sanay akong tios ako. Kontintado na kita dyan. masa. Sige, tabi. Sige, uy, alas 8 na. Param na muna kita digdi sa programa. So iba, dumana sana sa tadtawd sa programa ta. So tama sana. 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabako. Tagapaglingkod sa Sa pangaran po ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony. botana. Sa pangaran man po ni Badamaylin kang MBY Dormitory. Sa ngaran po ni City Vice Mayor Atiglenda Ong Bungaw. May tinu City Councilor Riner Burse. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abela, si Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia, masa la Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. pagkaingsan Yawan man dyan ang si Bragay Sliner. Salamat tabi. Sa inyo gabos, mga tugang, mga kabayan, mga paraantabay niya to. para sa Paki-like, follow, and share na lang Ngani pong mahiling man kang iba. Makaabot ang maray na bareta. digan malas. Ako tabi ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Tagapagol Sa aga naman. tagapag Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. boses ng Serbisyo pag-asa. Asin Reparo. Chacha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod Asin Reparo. sa tuwina. Mr. Horacio Emperador laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan
natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.